Este es Garlic, el primer gato clonado de China. Fue creado por la empresa Xinongyan, después de que el dueño de la mascota original pagara $35,000 para recuperar a su amigo. Solo necesitaron 7 meses para traer a Garlic de la muerte. Para hacerlo, implantaron células de piel de gato original en óvulos recolectado de 4 gatas. Se produjeron 3 embarazos, pero solo uno llegó a terminar. El resultado fue un gato casi idéntico, porque según su dueño, al nuevo Garlic le faltaba una mancha en la barbilla.